Witajcie Rostomili. Słyszycie jak zygor tylko? To jest zygor wyborczy. Władze państwa polskiego powiedziały tak: my będziemy dali u władzy. Bez to zrobimy tak wybory, co by żaden nie zdążył pozbierać podpisów, ino my, bo my już wiemy kiedy, co, jak i po cichu my już zbieramy, a ta reszta niech się czeka i wali, my im 2 tygodnie go raczy, co by się mogli podpisy pozbierać, a oni tego nie szafną. I wyłazi na to, że będzie fest ciężko pozbierać podpisy. Bez tego godą tak, chcecie mieć senatora z taką faną? Możecie mieć takich senatorów. Ale musicie jedna rzecz zrobić. Jak wchodzicie na Facebooka, to nie no klikać lubię, przaja czy coś innego, ale wziąć, wleźć na wydarzenie, są takie 2 wydarzenia już zrobione, listy do Senatu do Witka Berusa i drugie wydarzenie, lista do Senatu Słaczyna. Tam se idzie wydrukować taki druk i na tym druku nie musi być full. Tu może być jednego dane Unterschrift. Mogą być wszystkie Unterschrift. Ale zróbcie to bez tydzień, ten tydzień, nie? Do środy przyszły, wsadźcie do koperty albo przywieźcie do Chorzowa, do naszej siedziby, Aleja Bojowników o Wolność i Demokrację 40. Czy Hotel Batory, tam w recepcji to dejcie, tam będziemy to wszystko zbierać i rejestrować kandydatów do Senatu. Możecie tak samo zrobić z listami do PSL-u, ale ja powiem tak, PSL se do rady, bo ma struktury i to w całej Polsce. My mamy ino tutaj na Śląsku, no i mamy dużo mniej czasu i dużo mniej ludzi do roboty. Bez to każdy, kto chce wspomóc mnie, to z miasta Ruda Śląska, Świętochowice, Siemianowice, Piekary, Chorzów, może taką listę wypełnić do mnie, a z miasta Bytom i Zobrze do Witka Berusa. Wszystko jest do znalezienia w tym, na Facebooku, w wydarzeniu. Ja już się zacinam, bo lotum jak mucha w taszlampie. I proszę was, chcecie senatora, to zróbcie to, co was prosza. A potem nie godajcie, że my chcieli na ciebie welować, no ale ciebie się nie zgłosiło. To wy mnie macie zgłosić, a nie o siebie. Ja o siebie to mogę dać mój Unterschrift, mojej kobiety, mojej cery, no i to jest wszystko. Może jeszcze mój braciszek, jego kobieta, no i mój bratanek. Bo tak to więcej ludzi nie bardzo będzie chciało. Ja owszem zbieram, łaża, kaidzie, ale to i tak jest za mało. 2000 przeszło Unterschriftów, to jest kupa roboty. Tym bardziej, że dużo ludzi się nie chce podpisywać z tych czy innych powodów, boją się, że ich będzie potem władza prześladować, bo będą wiedzieli, kto podpisał. Co prawda. To jest tyle papieru, że jak to idzie do komisji wyborczej, to komisja wyborcza po przerachowaniu musi to przemleć. No i to z pomboczkiem razem damy rada te podpisy pozbierać. Mam taką nadzieję.